Pirthe monit atum kaike kereng-i lake tomon pen, lapen ichethe kevang sitame ilitum oxygen mate tomon ave te reng un-e. Lasonsi thengpi arong aphan ilitum koson pensi kerai nangjima lapen ilitum oxygen kelong ma, laso aputhak Taralangso KCS asai hem along Indian Forest Service, IFS Working Plantation, DFO Robi Sing Ingti lapen KCS amaiphu Hukum Sing Bey atum pen rat atum aphan kepachini pon. Lasonsi pirthe angkang along kilirseng thengpi thengphang le ave te monit votek voso lapen jontu jonwar pen chenglok kereng-et api ason ke do thekthe. Lapen thengpi thengphang le dolote oxygen mate tomon le dote kereng-et ason an ke do thak thekpo. Bangso pen matha ponsi DFO Robi Sing Ingti lapen KCS amaiphu Hukum Sing Bey atum pen thengpi arong pen ilitum koson pensi ale kelong ma lapen thengpi arong aphan koson pensi kerai nangjima aputhak rat atum aphan kepachini pon. Lapen Taralangso along dim forest kepaman ponji aphan forest atum pen thengpi arong ke-e lapen kelanaji aphan isi sai deng ponpo pusi ningje pon. Thengpi arong forest atum pen e ponlo pulo tangte ilitum rat atum pen tame keparengji aphan ke kaike ta kelang kelana dun abang kenangsot. Lapen thengpi thengphang jongsi ilitum e ponji pulo tangte mixer plantation nangji. Athe prekjam athengpi e pon pen dolo pulote laso thengpi arong thelote angsong athe an ke votek voso cho ponpo lapen arum keklo an ke jontu jonwar api sitame cho longpo. Lasi thengpi arong kethe kedo pen tame ilitum alongri along lirseng sang pen oxygen mate tomon lapen atibin tame kemesen longpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an tame ilitum alongri along thengpi thengphang arong kethe abang kerok kejor kanghu asai pen thengpi arong kepanahok hedetji aphan tame pachini pon. Lapen non Taralangso along tame forest staff atum pen thengpi arong ke-e pen kelana kelahon pon pameji aphan sai deng pon pusi DFO Robi Sing Ingti pen ningje pon. Kaprek kaprek athengpi si itum ta ke-e. Si itum ke ponbomlo. Seta malo kedang char. Komat a-division lo kelang. Laso abang non apjar ta kori. Lasi laso arni neli matha joisi pini apor alongsi pu KCS president akehai aphan neli ahem alangli hem kiri kidamsi ahem kihum yamsi laso alam chingvai. Si apa hindi ka kaphang lo si sombong por alangli si long hin si long si pini. Kehanglo, te labangso itum dak survey nangpo, lang chari nangpo. Je ko-an area si itum dak plantation kuri tanglo ma. Koloso ningkan pen si kechenglo ma. Labangso itum survey kuri nangpo. Lapen anke ko-an si ketanglo ma, lapen ko-an dinglo ma. Pen komat a-department si dak initiative ke-en ma. Pulo hai itum target nangpo, pai si system ba nangpo, system ba nangpo. Lasi itum non dak abang ke langdam lonang je forest pu a-meaning dictionary along a-meaning ke, forest pu dictionary along a-meaning ke minimum 200 trees per hectare, 1 hectare along nangji. A hectare along 200 minimum thengpi hedi of variety species, different species do nangji. Pulo forest pu aphan hok nangji. The forest atum ke status do. And USA area deemed forest, PRF, RF, sanctuary, national park, and World Heritage Site. World Heritage Site ke Kaziranga lo. Lake UNESCO atum si lake recognize. Lasi non itum abang ke non langlonang. Non arni pen itum non dak Taralangso along thengpi thengphang ebomlo. Of different species. Lake nelitum si ke-elo, just kan itum ateng description si itum elo. Lasi dak abang ke different variety, different species si nangkok. Sweat ke itum forest department ke prescribe ke. Sweat species ke. Lasi ko-an lo dak 200 numbers of standing trees dolo ma avelang. Avelang pote ako ik nangpo. Athe dak abang ke 200, minimum 200 trees anta chok. Taralangso ke per hectare along. Athe dak ilitum ke KCS ke dak ke function doji, public gathering doji, pine pine dak festival doji. Amatsi itum abang ke dak abang ke e-o ta nangle. Kintu nelitum forest department ke, department a-norms ke 1 hectare along 2.5 meter into 2.5 meter spacing. 2 meter into 2 meter spacing pulote 1 hectare along 1600 ba 2000 do nangji. Nelitum forestry a-norms ateng te, forest a-norms ateng te. Ladak abangke nangle. Dak ke 200, minimum 200 trees dolo pulote 1 hectare along pulote itum forest pu itum pa-declare un. Dak itum deemed forest declare lo pulote staff an hedi itum dak abangke engage pame nangpo. Isi responsibilities and accountability fix nangpo. Je rong 100 along bangthom staff. Responsibility and accountability. In addition to their normal duties. In addition to their normal duties, dak rong 100 along bangthom staff ke nangtum dak lama. Chilo lo pulote ako logle replace nangpo lake. Vacancy fill up nangpo. Lasi la staff aphanta nelitum staff strength ke nangtum chini thai je muster roll, forest guard, chainman, muster roll, mali, chainman, forest guard, forester two, forester one, deputy ranger. Abang frontline staff lo. Lapen ranger, ACF, DFO, contractor, abangke officer rank lo abangke. Council authority si transfer posting piji he. Seta la frontline staff abangke, abangke DFO division under lo, lote DFO division jurisdiction lote DFO si transfer posting ji along din pen, isi a-beat pen isi a-beat, isi a-range pen isi a-range. Ako sir conservator, circle Karbi Anglong te conservator si isi a-division pen isi a-division transfer lo. Seta non ni pudang abangke dak transfer nangne sibi. Ningkan kethom pen ningkan pho ke inut staff an transfer nanglo. Perdang perdang ke. Athe atum accountability and responsibility fix nanglo mati. Latum ke lagile ne conservator na puji. Lagile council authority CM sir ni puji transfer. Minimum ningkan pho ke staff transfer de. Athe latum an athengpi kepareng ate. Dopik athe atum dak ke Forest Conservation Act 1950, Wildlife Protection Act 1927, dak itum apply ji kepangcho aphan. Halapu KCS amaiphu Hukum Sing Bey pen kaningje pon ke thengpi thengphang arong ilitum kacheraikom vek nangji athe thengpi arong pen sitame akerap thepik hangjang. Pima pulote oxygen mate tomon lapen atibin kesang long pen danglok penang an longpon. Lasi ladak Taralangso along do-an athengpi tame forest atum pen kelana kelahon kachepaduk atum dote mesenpo. Lapen thengpi arong kekok pen le kerengji kali. Laso apotsi rong arat atum tame kelana kelahon abangke akenangsot puta ningjepon. Halo thengpi akenangsot, kopi apotsi thengpi akenangsot ma pu alamthe itum an kecheng pen kiri pen thanlo. Pen laso thengpi kenangsot, chinida na pi ako itum kosonsi lahai thengpi keraikom thupo. Laso alamthe ta thanlo. Si sai ta tiki nangkok. Alam ta do ke do tema. Itum jhum cultivation itum inglong arit kechoklem. Thengpi ta pi nangkok. Ini sai ta tiki no sitame. Ata kosonsi itum choklem chodam lima. Sustainable economy. Laso along sai ta tiki pensi a-product dopo, sok sang aham kedo sitame. Dak anam pida puthot padu puji thengpi thengphang dak ke-epon bom nangji alamthe si mada thanlo. Si dak Taralangso abangke outside forest area, sitame ladak tame kosonsi la thengpi thengphang dak kepadu puji pon mesen puma pu alamthe si chethanlo. Nelitum kematha tame lalo. Si laso World Environment Day kepado ta si pu alanglitum la Forest Department pensi cherap ponlo. Isi rat aphan than nangji. Thengpi thengphang kenangsot alamthe rat aphan than nangji. Kemang pen si dak Taralangso ta thengpi thengphang lapu inglong kethompi dolang, la-an abangke thengpi e pakka nang. Kaprek kaprek thengpi mo pen thanlo dak itum methang indigenous puthong puthong so thengpi itum dak ma kelong athengpi, plim plam chenglok, tharve jangphong kadokave dak e dak adong dak forest atum chong lo nang, kolam atum dak chingvai do. Si la ningkan ningkan ta ke pado bomlo, tame ko-an ma non ta ke ko-an ma hapu nangpon hok lo, non ta ko lason lo kok. Heng aphan nangke-en dun, kopine nangkepidun, nangkanghudun ta dothu. Lasi mo pen thanlo. Ke ya, pinang elo sitame, hala responsibility and accountability pu alamthe ta mo alangli thanlo. Non abangke lata itum properly kosonsi laso eder abi kepareng ma laso arpu abang chipi pakanai. Inut a-forester ba inut asaikam abangphu pen rong ko-ansi rai ma. Rong pharo ko de la rong pharo ke the tik la arpu lo itum. Lason ma itum si arpu chipi pute. Mane everyone responsibility is nobody's responsibility pu isi asalam bedo. Hala klem bo, hala bo lo bo laso amat. Athengpi ta lake. Nonta ko-an ma si ke-ong nangji avedetlo dak ta. Lahai kenangsot kenangsot alam alangli. News report, Karbi Anglong Live.